Berbahagia kembali bareng Rotama Musiknya. Ape bae dose salaq gamaq, ku tepilin mesaq-mesaq. Maiq lalo, maiq lalo. Angen ie nyenyiksa. Dedue amaqne gamaq, balaq ie beberaye. Seuahan ie taoqku, ku anak dengan sengsare. Dakaq-dakaq ku sengsare, ndaq gamaq ku tehine. Dakaq-dakaq ku sengsare, ndaq gamaq ku tejele. Jago lalo jauh, angenku saq sede. Beberaye seken angenku sengsare. Halo guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channelnya Raden Ali ya. Makasih. Oke guys, jangan lupa saksikan video selanjutnya hanya di Raden Al Channel.